Kitabu cha Maira mlyango wa mirongo mifungahe na tahu jeri wenye Mulungu ni mudzo kwa Israeli, ni mudzo kwa wenye mioyo safi, ela nere ni hehi sana na kupala. Hachachehenye ningeheresa, mana naonera wivu atu akudzionya niriha aona ahendia mai manafanikiwa, mana ao kama na maumivu, miri yao ina matsia na nguvu. Kama na tabu here angine marisho na tabu, na kama pata mateso here atu angine, kwa vizho kudzionya ni here ushanga singoni mwao, fujo ni here nguo kwao, maroho gao mai ni kukupula utiriri, mioyo yao inatuza mipango mii, manatseka angine na kunena mai, manadzionya na kuhenda mipango ya kutesa atu angine. Kwa makanwa gao manahukana Mulungu na kudhioma atu padhimi zao, kwa vizho atue managaluka na kuatua na kamaona na makosa gogosi, manaamba Mulungu anda manyadze ujeri wenye yariye zulia josi kanda manyabuli. Vivi ndivyo atu aimarisho siku zosi kama jali na manapata zaidi. Ujeri wenye nizadzika mwezi bule tu na kuoga mikono kunyisa kukala sina makosa. Ninapata tabu siku na mchana na kuingizwa akili kila madzacha. Kala naamba nena here au ndakala na aguza tu apa bai najeza kuelewa utu ela vikala vikomu sana kwangu. Hata nirihongira hatu haeri ha Mulungu, gonya nikielewa mwisho wahendea mai undijokala. Jeri wenye unaika hatu ambaho hana hereza, unahahenda magwe na manongeke. Manangamizwa kwa ghafla, mananongwa kamare kwa vitisho. Hewe Bwana urungararaho, unahendia mangamike. Here ndoso ingamikajo wakati mtu alamkaho. Niriho sikira utsungu moyoni mwangu, niriho bwirwa ni utsungu rohoni mwangu, nakala mzuzu na nere sinani manyaro, nakala here nyama mbereza kwako, hata hamwenga na vizho na hamwenga nawe kwenda, udzanibwira mkono wa kuria unanilongoza na madhogo, na mwishowe undaniokola aizanguma. Nihani ariye naye ko Mulunguni, isiokalawe kana kitu kitimacho haha duniani isishokala uwe. Mwiri wangu na moyo wangu vinadima kushindwa, ila Mulungu nde nguvu za moyo wangu na mtwale wangu kare na kare. Jeri wenye madzitengao nawe mandangamika, unanonganonga wosi msiokala aaminifu kwako, ela kwangu mimi ni vidzo kukala hehi na Mulungu. Nidzamuhenda Bwana Mulungu akale chimbiriro yangu, nami ndatangaza mahendo gogo.